Hello, muntina um sopi u le nao, ei ngailu loi le pai te ho jouse nabonchauvin salam kahin bol kit uve. Tuni nikho video hi O Julie official music video chungchang ahin. O Julie ken ka cover kahin upload na chun 24 hours masangin mi tampi in ngailut jal in, ginchat khel lamin nei thanop piuvin, nei kipa piuvin, comment ho a jong ngaitah tah in neihin tilkhou uve. Hijongle, kei mitmo jeh hitan tin, boina neo neo um jeh chun, kahin delete in, tun athah in kahin upload kit in. Ahile, ipi jeh a nang cover pa chu na delete ham tia question hung kidong hi atam mama jingin. Chule, call in bol a, in dong jong aumin. Hiche ho jouse chu aboncha in reply kibol thei poi. Ajeh chu thil neo ahi tapon, in jong, itha ijong, ilunggel, ingaito, hitia chu hin kiginpi mama ahi jingin. Ipi hijongle, thilang ho chu kaha seinom pon, ipi jeh a ki delete ham ti pa chu, question in ha bol jeh uva chu, hiche chu kahin sei ding ahin. Hiche hin seina ding ahin, a background, thusim um ahin ima jouse hi. Ipi jeh a O Julie hi kahin bol ham ti pa chu kahin sei masat angaiyin. Hijeh chun video hi lungset tah in sopi u le nao te ho jousen achaichan gei nei vetpi diuvin kahin tem uve. Ajeh chu abang bai a video hi, ipi ham, abang bai a thu ingei ahile, mihem hin jal chun thusei them lou kihi toh, isei khel jong aum jin, hijeh chun pat a pat achaichan gei ve dingin kahin tem uve. O Julie hi hetsa ma bang uvin, ken jong kaneo a kipat a, la kahin ngai thei til a kipat a chu ken jong kana ngainom mama la khat ahin. Chule hiche O Julie actor ti taute na, ana tho masa pa chu kei dinga kagang ahin, Jangthang. Chukit le ala sem hi ahile, Manglin Gangte ahin, aum tapon. Nikum, kum masa hitam a chun kagang pa hi ahung bai in ahile, ama in ana tho O Julie hi ken jong kangainom mama khat ahi jeh chun, Huilhi director LS Paul Gangte na, LS namo, Paul Gangte, U Paul Gangte koma hin, iham tia amin kahin phah kha ho hi lungset tah in ana ngaima pou tin na, lungset tah in tipna kahin nei kit e. Hiche U Paul Gangte koma hin, U Paul, hiche la hi ken cover bol ing kating, album motion picture in, U Hegin ahin, chule kagang Jangthang amani geldohna in hiche hin bol nge kati le ama jong chun, ipi kho ding ham nabol nom ahile bol in atin na. Chujeh a chu kei jong a inkote ti taute, U Hegin sopite koma jong hi imacha permission jong chu kana la poi na. Hiti chun album bol ding ahin, muntin ahin, kah le jana kavahdoh a, mi hitia chu sponsor hol a kalhaina jong aumin, chule pu le dai kathu a kalhaina jong aumin, kaginpi thou ve. Hijeh chun, ken jong hiti chun, hiche la hi U Hegin sopite koma thum masa lou a chun keima ipi thilpha kibol chu ipi kon jong ipi ma sam ding ham na, koiman imang gel ponte ti chun, kei jong kahin bol in, a track jong hi kakisuhtoh ahitai na. Track jong ready hita. Chule cameraman, ipi ham, director, actor, actress ti tia chu. Abona kahin suhphal jou nunga hi, U Hegin loinu hi ka phone in kasei in ahile, ama jong chu alungboi chengin, yes jong tilou, no jong tilou, hitia kihoulhahna jong chu achaichan gei jong chu aum pon na. Hiche a chun, ken jong anung aban kana call kit tapon, katoh ding u chu, hiti chun kahin continue pei pei kit in. Ipi thilpha kibol chu, ipi kon jong ima sei ponte tia chu, kei jong katoh ban chu kahin tongin. Hiti chun Pathen lungset in motion picture chu shooting chai ahung hitan. Upload ahin kibol jou ahin, hiti chun U Hegin ala neite na, copyright neite a konin delete in na, ti ho chan gei comment ho ahung um phat na chun, kiven ahile, thil chu aphalou ding, hinkhoa kinunghou tona lou ding na, changei thil ahung soh phat na chu, hiche album chu delete kahin bol uva, kahung kihouto kit uva, hitia chu, original singer U Hegin ama voice na ama la chu kahin man u ahi, ti chu achom lama kahin sei hi o. Keiman hiche album a kona ka experience chu ahile, ken thilpha ahi e tia kagel a kabol vanga chu, eima in thilpha ahi ti jouse chu thilpha ahi dih poi, ti pa chu keiman jong experience ana kahin nei hin tin, mi henge kabol khel lheh jing in a, ipi hile, enko sopite ta chun, hiti chun, hilanga kana thumdoh avang chun na, hilanga pa chu hiche chu ana ngansi louvin, atil abul a kipan in kihouna, thilpha chu achaichan gei chu ana boldoh in kating, hilang vang hitobang boina chu hung umlou ding ahi e. Hijeh chun U Hegin inkote jong ka oimo dih pon. Hijeh chun amahon jong abol ding uva lom, asei ding uva lom chu amahon jong asei u ahin, athemmo chu kei kahi e. Chukit le, achaina dingin, hiche album boldohna dinga eihin kithopi a, muntin gamtin a um, eingailu sopi u le naote ho jouse nachung cheh uva ngaidam kahin thum e o. Ajeh chu nahon jong keima ngailutna jal a chu, nangin nasah ding ahile, nang bol ahile tia chu nahon jong, nei kithopi u ahin, hijongle naho lungdei bang chun, kana boldoh jou tapoi. Tua hiche album ibol u, ilasah u hi akichai ding ahitai tina jong ahi dih poi. Mabana napanpi nau, kahin ngaichat kit na hijongle, lungset tah in sopi sah le lhang muntin gamtin a um, loi le pai viewer ho jousen jong, nahin kithopi uva, nahin tosot jing ding ngaichat in kahung tauve. Henge kakipah e, kabol khel tai. Ipi hile, mihem chun bolkhel umlou ahile, bolkha um theilou ahijeh in, hiche ho tunung tuban le hitobang ho hi avel a aum kit nalou dingin, kei jong chihna nei in kating. Nahon jong nei ngailut uva, nei tosot jing ding ngaichat in jong, achaina taona kahin nei e, kakipah e.